Horasma dihamu saluhutna, dihamu amanami dohot inanami seksi lansia, suang somoni dihamu inanami umuan inanomi. Taparade marohan pikiranta lahu manangihon hatani dibata, marhite pihadita di bagasan tikyo, atau martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 5 ayat sada dohot ayat 5. Asiniro hamadihamu dohok dame sian debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Tatangihon ma barita dauli di bagasan tikion imana tersurat di buku Sada Raja-Raja bidu 20 sada mamuka di ayat 10 bitu satro di ayat 10 sia di dok songonon. Alai Roma hatani Jehovah tu si Elia halak tisbi ninnama. Hehe maho jalan tuat mendapatkan si Ahab raja ni Israel nama bangsa di Samaria. Idama di bagasan porla anggur di sinabo do ibana nuai. Ai nunga tuat ibana tu si asa sulhonna. Jaladohonon umatu ibana. Songonon doha tani Jehovah dan ngamamu jol maho uhut mangalaum ugasan aku ni dohonon uma tu ibana songonon doha tani Jehovah ia disi didilati akabi yang mudar ni sinabot ikondisi dilatan ni akabi yang mudar ima saat dihamu amanami dohot inanami nahina holongan ni Yesus Kristus debata nasitong jala debata partigor do Tuhan debatata dihalomohon Tuhan debatata do saluhut akan natinopana laho patuduhon hasitongan dohot hatigoran di tonga-tonga ni portibion ia halak naso maunahoni dapotan uhum manang rimas di debata dipilit dipakai debatado aka partogi aka pemimpin lahu manguluhon bisa dasara bangso bisa dahu gabi singkat di debatan nasida asa marhite partogi manang pemimpin ini boy diulahon dipatuduhon aka hasitongan hatigoran nahina lomo nilohan di debatan asa boy duma dame dengan saluhut aka bangsoi alai dangi nadiulahon ima Raja Ahab namang gomgomi bangsa Israel justru
di panggom-goman na di tengah-tengah di bangsoi lambok do arsa ay godang masa na souhub di harajauna dang diulahon Raja Ahab de na tinonahon ni di bata balik sa di papel uhum jala di pasupu Raja Ahab do par di hutana ima si Sebel na porsenya di gana-ganaan di haporsion si Sebeli terbuat mai di tonga-tonga di bangsa Israel ima marhite nang jongjong langgatan Baal di bangsoi jala dipilih muse naposo di Baal na tinolopan istana tarkuar bangsa di bata alai marjongjongan doa kasobaan Baal manang berhala dohot langgatan pameleon na binahin ni si Isabel dada holani amang inang dilelei jala dibunuhi si Isabel do aka panurirang di batang naso uduk di uhum manang dihatan ni si Isabel do si Raja Ahab rimas madibata tu si Ahab alai rimas ni dibata di pabakit do panurirang mandapoton si Ahab dohot si Isabel lau paimoton nasida asa unang di papel nasida uhum di dibatai alai dang diterge dang diulahon dang makuling berohana di aka uhum di debata alai nang pesongoni saya toktong do debata patuduhon holong na lau pabuahon buhama asa Raja Ahabi saya toktong margogo ibanan lahot menguluhon bangsoi Israel alai di perdalanan di tiki nasida tondo dan muba Raja Ahab raja naparohon hinamago do Raja Ahab di tonga-tonga di bangsa Israel terbuka sadarion ima taringot dilubahon si Elia do turu-turu tu si Ahab siang debata lau babawahon nunga tumri masih tutu debata maradopon si Ahab ala dibunuh si Ahab do sahalak na marguar Nabot dan apalah terbarita guar si Nabot di tonga-tonga di bangsa Israel alai sada sian hatoropan ibana na puna porla anggur jala apalah jonok tu istana ni Raja Ahab ia porla ni anggur di tean-teanan opuna dui jala odo nagabe di pasingot asa unang pis roha dihalak tu akan asamar diha holani do na adong di si Nabot alai dirampas direbut ima si Ahabi sada uhum do dihalak Israel paboa molo adong arta tian-tianan ni opuna na sojani gadiso ni manang taripar tangan tu akka margana asin molo tung adong na tersosak laho mangganis tanonai jumolo do paadaro ni tudongan tubuh manang tu keluarga na sohot molo suado na paswag konsen keluarga na sohoti baru pe tu halak alai yang do si Ahab pitor dirampas do na seugasana jala diburu do si Naboti takas do sa sitong na diboto Raja Ahab na adong do uhum taringot tu tian-tianani alai si Ahab dan dipakuling berohana di uhum na dipahot di bata di tonga-tonga ni opuna sidai dihamu amang dohot inang disuruh debata do si Elia panubahot uhum tu si Ahab do tu si Isabel jala dijupangi panurangi do ibana lopa boahon uhum na dipasahat debata tu ibana nakin didog dia isap usiai songonon do hata ni Jahoba dan nunga mamunu jol maho huhut mangalau ugasan aku ni dohonon umatu ibana songonon do hata ni Jahoba ia disidi dilati akabi yang mudar ni Sinabot ikon disidi lata ni akabi yang mudar
nungari masih tutu debata jala dipabakit debata dosi ile pabuahoni. Elia datang menjumpai Ahab dengan berita, kata, firman yang disampaikan oleh Allah sendiri kepadanya. Dada hata si Elia alai hata si debata na dipatolhas ibana tu si Ahab dohot si Isabel. Allah memang nuna hasugiron kekejian na dipatu pas si Ahab di tonga-tonga ni pangsui. Memang tung rabun si tutu pangalahon si Ahab gabe partugi ibana di tonga-tonga ni pangsui. Jala ido uhum na di pasat Elia tu ibana Tuhan sudah murka kepadanya. Apa yang terjadi? So menong hidup di mata marhite si Elia tu si Ahab imana masa di nguluni si Ahab Isabel dumate ibana. Dihamu amang inang marhite turpuk kasadarion yang dipabuat tuhita na manguludu di bata jala paruhum nasito. Tuhan itu benar adanya dan dia adalah hakim yang adil. Maka jangan bermain-main dengan dosa, dengan kesalahan di hadapan Tuhan. Alai jok-jok lu di bata pai waktu bangsui marhite akapan murirang hata nasadiri lo pabuang tuhita asa satoktom ma hata naina taulahon di tonga-tonga ni perbuatan. So tungdang torsea hita di hata ni Tuhan ni. Alai Muhammad hata naiga be suru-suru nguluta lahum madalani arni nguluta asa taboto dia do na hinalomo ni rohani di bata di tonga-tonga ni parmunuatan. Na paduahon ima molo dilihon ne bata tuhita kesempatan berjabatan manang marduaso sadatang jab ya inang asa tapatuduhon ni di tonga-tonga ni aka ulauta di keluargata di aka perusahaanta ganup ulauta seganup ari tapatuduhon ma na jabat tatai ima na dilihon ne batari silulun ne batado tuhita asa marhite jabatan na adung dihitai asa tapatuduhon mahati goroni di bata di tonga-tonga ni aka ulauta ramot jala jamut ma taulahon doh dengan parsuruan ni di bata di tonga-tonga ni uluta. Na patuduhon amang inang ima unang mapis rohata manang menganggap remeh atau melecehkan halak namet-met siya kita halak nagalik unang mata pajolo gugutta jala tapapudi uhum di bata ay mangun di bata jala sitibangi uhum di pargumito ni namasa di gugutta asa marhite tupukon lam tahabiari ma di bata jala taulahon ma hasitongan dohot hati goranna di tonga-tonga ni gugutta. Na paopato namang inang laho marbarita nauli panjuri Tuhan itu kita ganup akan aporsea dipakai untuk pergi memberitakan berita keselamatan pabuahon hanuaon na pinatupan di bata di tonga-tonga ni gugutta. Tentu dalam memberitakan firman Tuhan dada holan marjamita samping aliganup hita ikut tapatuduhon do marhite hata pambahenan ng parangeta. Di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 ang inang kita harus hadir untuk memberitakan berita keselamatan, mau mengorbankan diri kita. Asa tak pakai masker tak jaga jarak di tonga-tonga ni akap kerumunan halak asa unang dohot kita manginang alay tapasinin mangunuta siya ni asa boy selamat jolma. Kristus datang ke dunia ini mengorbankan dirinya hosana tuhita supaya kita kaya dengan kemiskinannya. Itulah yang Allah perbuat untuk kita. Dia menjadi sederhana, menjadi manusia dan tinggal bersama-sama kita. Dia telah mengorbankan hidupnya. Kita pia menginang di tonga-tonga pandemi COVID-19 kita hadir untuk memberitakan berita keselamatan dengan menyelamatkan orang lain untuk tidak menularkan penyakit melalui kita. Kita terus
tetap menjaga kesehatan dan kesehatan orang lain juga. Jala marbarita nauli tugas tak bersama doa namang ina tentu asabui mai ta tonahon hatani Tuhani ditonga-tonga ni angka iana kota buru tak para kesudi. Biarlah firman itu terus kita beritakan di tengah-tengah rumah tangga kita supaya mereka mengenal siapakah Kristus di tengah-tengah kehidupan kita. Dia penyelamat, penebus dosa kita. Suatu lupa ibana taringot tu Kristus nagok kuasoi jala na panuo kita siang dosanta. Muldok di buku 2 Timotius 4 ayat 2 idok somonon. Jamitahon hatai hajong jokon ditiki na une nang suune pisang paingot apoi mahite-hite nasa labas di roha dohon pamudayon. Baik atau tidak baik waktunya, orang percaya beriman hendaknya terus memberitakan firman Tuhan. Tidak melihat kondisi situasi, setiap waktu firman itu harus diberitakan. Kristus penyelamat itu harus diberitakan. Itulah tugas kita. Asa tapatuduhon mai marhite hata parangeta siganumari. Setong-tong mahita margugua mangina itu kapan demi kopiton tutuhani mata pasahan pos maruhanta setong-tong matuhani na marhuaso mamasu-masu uluta dan mari. Tuhan mamasu-masu kita. Amin. Martanya kita. Mulia temaniho wali Tuhan dihatam naung takas utangnya kami asa porhat kami laho mabaritan-baritan nauli di tonga-tonga ni Portibio dipilit hodo kami Tuhan gabi ulam laho pasaut tulumo ni roha marhite pangajarion barita nauli di bagasan tikion asa unang sumeraja Ahab kami na dipilit ho ibana gabi partigor gabi partugi di tonga-tonga ni bangsa Israel alay di papel do Tuhan atong margugo mahami laho patol hasolo roham asa uduk kami jalaradut kami di panjut di kami laho mamulahon do roham pargugui kami Tuhan ay hubuto kami kudang akatantanan na ikasirupan nami alay molopos rohan nami tuho perhubunmu kami Tuhan lahu mamulahon salunay sepake matuhan roha pikiran gugun nami lahu membaritan-barita haluaon ditonga-tonga ni permuluan nami tu akka peparan nami ditonga-tonga ni masyarakat nami Tuhan asa tuntak kas diboto Portibion hodo perhuaso na gumugo lahu ngalihon akka nadinggan nauli ditonga-tonga ni permuluan nami separugoy mahami Tuhan laho patuluhon akka hasito manut hati goran ditonga-tonga ni permuluan nami aliyama se pasu-pasu di ruas dunia pasu-pasu ma amanami inanami lansia song sumuni di inanami pungan inanomi serapon ho manasida dihaton nasida setong-tong maho na masu-masu mengalihon aka pasu-pasu se bentuk ginjang ditonga-tonga ni nasida posruhan nami Tuhan setuho ma marpostiro kami di ragam hamolon dahulu bihami di bagasan ikion melutupe songgup dihami pandemi covidon alai yang proporsion nami sehot Tuhan porsia iho selama siul mami kon dihatam na badiai asai ma Tuhan nagabi sunu nami laho mandalani arimun nami asa seto hasma akka hatami ditonga-tonga ni parmuluan nami sigadu ari marhite hata dohot pambahayanan nami ali Tuhan selihon maai pasong hamalumon di ros muriang na marsahit ape humatangang lagu kubasoy lahu majam pamatang nasida asa tarbi nasida di hamalumon say ho matong-tong Tuhan narapasudi ruas muriang diakalakan na ulo nasida di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami moniate madiho amin. Tapuji ma Tuhan ta marede mahita siang buku ede nomor 680 ayat sada tambah ayat 7 laus tapapumu ma peliata.
manami na di banua gijang, say pinarbadia magwar, say Roma harajam, say saot malomo ni roham di banua tongaw somo na di banua gijang. Lihon matuhami sa daryon hanguluan siapari, si sa madosa nami, songon panesa nami, bidosa ridongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay hodo na puna harajao, dohot hagogoon, rodi hasanapon saliling nililing na. Amin. Asin ni rohani Tuhan tay Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot persauran itu di parbadiaima, naman dongani hamu saluhna. Horas madihita sudena.